Welcome to the leading site news. Okarjang korte banghini atum langpi aroi lang kachinglu amat jang chok. Pirthei muni da kai ki thewin thewan mandet. Ni jang karbiang long hongkra mangden langpi aroi edon ahem durga chetri lapen minu chetri atum asopi korte edon rep banghini susmita chetri pen sangita chetri atum amithang alang helong lang kachinglu dam pomat kopai ke lang no lang ki jang pen apran ke dam nang. Birta kirip dun long atengke anar lo por pai krehinia poralom hemalong motor pen ke pangpen alangke arnia turapot so onglang lasi langkang samle chingnu dam nang pom mat bangke thom lang piero ya mithanga hem angden lang piero ya long le chingnu dam lo bonta kopai ki mejok inuda bangke jok plotlo susmita chetri la pen sangita bangke langjang choksi aprandam nang koklo Rara tumpen kachithana teng pulo tangte alang tumlang hea beralong sang tiki pura dim dokok ajok adim karnuk ong amat si jang choklo puta nang thandun Birta kirip duna hut ke sangita chetri aphan abang aphan ke long epen dongka mukam hospital an ponlo Bonta kopai ke lang no jok achithe ke pajok un edetlo lapen susmita chetri aphan abang ke long lelang News Desk report the leading site news Lang na kachinglu. Amahala bunu apiso po bang bunu supi bangke pas ke jang pa prang tho. Amahala korte bahini bang kache rabdun amat. Hala inurhan bangke para eso ari sumarum sinang rabdun derlo. Amahala bahini bangke jang ruilo taho amahat han bai rabun thekte derlo. Inurhan bai long alle inurhan bangke non ribom lang. Inurhan ke dongka hospital si ponlo ama un edir derlo taho. Non dongka hospital pon bangke songita chetri po. Ahala akleng bangke long le lang hala bangai bunu pusi hem ir amen binong bangai kosoni school susmita chetri po latum samson college dun bom korte bahini ta baji sira mini den koi malom po long le lang akleng han bangke ki bi bang banai long le